Salut mes amis, ça va? Et dans mon frigo, il y a des plaquettes de beurre, un peu de beurre de cacahuètes, deux bouteilles de sauce de soja, et une bouteille de vin, un sachet de sauce de tomate, un sachet de confiture, un sachet de lait condensé et de mayonnaise, un peu de moutarde, un sachet de crème fraîche et un sachet de confiture. Il y a 2 litres de lait et 1 litre de lait de noix de coco. Ici, il y a de beurre de gélatine, 3 yaourts, une barquette de champignons, du maïs, un bloc de poulet, un paquet d'arepas, du fromage finesse, un morceau de fromage colanta, un paquet de saucisses. Il y a 5 tomates, un poivron et du coriandre, et du brocoli, une moitié de courgettes, une moitié d'aubergine, des petites pois et 2 zucchinis. Et pour finir, il y a 4 betteraves et des oignons et 2 carottes.